Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé zedún Rohingya báiyain bóinain ókkol táke de asé, añí request gorír faille video wa fúno de ítara gura fúniba, 4-5 minit video, ar no fúno de ítarar hañsé faille video wa foóñsai diba. Kiyólla hoddé hoilé fisóttu nizoré nize yián ehsas no goré fán, añára e gunári gán háibar age honóki añáráre e hotágan ehsas gorí keno de yián hoiyóre. Te onorá to fisóttu mani maincé uggúa hodúa dhebalor mazé matá mara no foré fán. Háir hotá lamba no gorí añí sidá cúru gorír báiyain ól. Aziya tarík óilde 25 tarík, 3 mac, 2025. Aziya din óilde mongolbar. Toi báiyain ól, onorá hoi faro, iya Romzan Córif soler, Malaysiar mazé, yáto fura duniyar mazé, itaite ar 7ta hañsé hañsé thaim asé de. Toi étolla bóliyóre Malaysiar zibá niki JPJ department asé, íbar torfóttu goto haliya fura Malaysiar decór mazé ekkán hóbor elan goijjé. Ze hóbor gánor mazé elaniya hísafe hoiyé de kiyán hoddé hoilé, soledde Marecór 24 taríkottú dóra dóriyoré aiyédde Epril macór 8 tarík foijjonto. Buijjó né, añí arekbar hoóir, goto haliya guzori giyé de Marecór cómbarottú dóra goto haliya 24 taríkottú dóra dóriyoré muúntu aiyédde macór Eprilor 8 tarík foijjonto, mani eit zaiyóre 4-5 din foijjonto, 7 din foijjonto óriya, buijjó né. Fura Malaysia decór mazé zibá niki JPJ department asé, yar bade traffic police asé, iínor torfóttu kúsusan operation ókkol solaibó. Te eçé hondila hondila solaibó de iín onoráre añí bekkún no hoiyóre kessú túra túra onoráre zanaiyum, táke onoráttu zankari táke fán, ehsas ó fán. Tobe enol zibá niki Malaysia decór Pengarah Jabatan Siasatan dan Penguatkuasa Trafik Bukit Aman zibá nam óilde Dato Sri Muhammad Yusri Hasan Basri hoiyóre zibá niki asé, íbar torfóttu elaniya hísafe hoiyé diya, buijjó né? Endila soledde, mani Marecór 24 taríkottú dóra goto haliya bade ya túra túra already lami giyé goi de asé. Lekin aró muúntu dui ek din bade 29 taríkottú dóra dóriyoré fura Malaysia decór mazé 6957 hañsé hañsé pagawai, yar bade lamta lamta mani, normal endila, JPJ department ar traffic lightor police ókkol ziín niki asé de asé, ítara operation ókkol solaibó fura Malaysia decór mazé. Toi ziínor mazé niki 25cán hañsé hañsé hotspot boinné de endila location ókkolor mazé ítara soi goríbo. Yar bade ar endila 40cán hañsé hañsé location ókkol ziín niki black spot boinné de asé, endila iínor mazé ítara soi goríbo. Yar bade aró kessú endila rastar mazé 407cán hañsé hañsé location panas en hoiyóre nam diyé wa. Mani 407cán hañsé hañsé gorom mikká endila location ókkolor mazé ítara traffic light ókkolor, mani pulicor torfóttu, JPJ torfóttu operation ókkol solaibó. Yar bade endila 76cán hañsé hañsé location hitam hoiyóre nam diyé wa, lokasi hitam hoiyóre. Mani endila hala location hoddé eriya, buijjó né? Iín dhoilla goríle iínor ekkán ekkán moksus asé. Iín zodi onoráre añí zodi sira sira gorí hoitó táile lamba ói zaibó goi. Ítara zendila hoiyé yián onoráre añí sirif e motabe hoiyé de. Ehón asan zubanor mazé añí hoitó saidde yián hoddé hoilé, hodún hodún zaga ókkolor mazé rasta beca beci jam ókkol ói zagói de asé, raiyar thaim loiyóre. Iínoré mani jam no fán solibólla bóliyóre ítara block ókkol di diyóre, yáto endila pulic ókkol tiyai tiyaiyóre iínoré solibó de, buijjó né? Yar bade ar kessú kessú zaga ókkol asé endila ze honó raiya ókkolor thaimor mazé beca beci accidentor mamala ókkol ó, endila accident ókkol no de mamala óibo, no fán goríyóre ítara solibó. Yar bade ar kessú kessú zaga ókkolor mazé endila gair kanuni rastar, mani kanunor hélaf zodi maincé gari saikel ókkol sola de, ziín niki asé iín hoddé hoilé, ziín niki ehón Malaysiar rastar zaga ba zagar mazé JPJ ókkolor torfóttu kamera ókkol lagaiyé de asé wa, lal bati dóite ikká ikká zaga ba zagat. Iínoré yó kontrol goríbo. Yar bade ítarattú mone hoódde endila zaga ókkolor mazé ítara zaiyóre suspect lage de zaga ókkolor mazé block ókkol di diyóre yó ki goríbo, ítara check ókkol goríbo, bolki ítarar fúañti immigration departmentor officer ókkol ó miliyóre ítara goríbo. Yáni JPJ department zibá asé, íbaye license saibó, immigration e document saibó. Toi hoitó sailé bái, enol beci lamba asé, añí onoráre dur lamba cúrain hoibólla no sair, ehón añárar ikká aiyí. License nai, road tax nai, kessú nai. Azza fazza duñra muñra zikká niki maincé duñre de asé, fol duñre fán hodún manúic duñre, ya Bormar duanot ze ekku duñre, ekku duñre, Bangla duanot ze ekku duñre, iyót ze ekku duñre, uwá za. Te ítara úñciyar óiba deri, buijjó né? Te license nai de hoddé hoilé tuáñr saikel gari hári loibó, yar bade saman maribó. Lekin tuáñttu zodi hagos fara nai de hoilé dec iyónot tákibar, ziyán niki iyónor card mar táka foré de asé. Te tuáñr saikel gari zaibó de zaibó, tuñí nize zaiba goi. Kiyólla hoddé hoilé yar age Cinar raiya giyé goi, yar age Indiyar raiya guzor giyé goi de, e thaim ínor mazé yó Fura meli sá decór mazé ítara endilla bolok ókkol lagail. Zinor mazé beca beci baádista manúic ókkol endilla dóra háil. Zinor mazé añárar Rohingya koum beca beci accíl de asé. Zinor mazé kessú maincé sirif saikel ate gari háraiyé. Yar baade saman maijje taráre gunári diyé zoribana. Lekin bout manúic endilla accíl ze taráttu document no accíl de yíanolla bóliyore immigration or torfóttu ítarare dóri loi giyé goi de endilla beci accíl. Te étalla bóliyore bái, inol hóbora hóbori official hókumotor torfóttu nelai dile onoráre añí zanai di. Baade manon no manon in onorár uore darmodar, añí koumor dorot loiyore hámica onoráre buzái di di hísabe aziya buzái dilam. Toi faille onorálla beci useful, informative óibo video ibá. Toi kiyólla hoddé hoilé Malaysia decór mazé habos fára wala Rohingya hodún asé de, habos fára nái de endilla hodún asé de onorá bekkúne hoi faro de hotá. Yar baade saikel gari solaibólla de license de cótkara 99% maincóttu nái, 1% anik maincóttu tákileyó in hon maincóttu in onorá hoi faro, in hon áttu dóriyore huá no forer. Buijjó niya? Te háir cúkuriya, Allah añárar Rohingya koumore hefazot gorouk, añí dua gorir. Te faille bái enol, mani muntu aiyédde Eprilor 8 tarik foijjonto aziyattu dóra dóri dóro na, buijjó né? Uñciyar gori badiri goto háliya raitiyó beca beci manúic ókkolore dóijje de asé, e decítta de badecítta. Te e decítta asé hoddé hoilé hondilla onorá hoi faro, saikel solar, gari solar license nái endilla manúic eri, buijjó niya? Bout bái enda abar e decítta maincóre ká dóijje, misá hotá hoór abar. Háir cúkuriya bái enol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.